Pir atleta natasaun Imelda Belo maske Timor Leste ia fasilidade nebe minimu ia natasaun. Mai bela hamate nia vontade atau treinu hori prepara ba ia jogo olimpiku tinan rihun rua ronulu racing ida. Obrigado. Preparasaun isa ita tu hari tuir ari kursu ka buat nebe ita iha. So preparasaun manesan trinu intensivo nesan da dea loraik no tuir ho gym nebe ke iha. Fasilidade ita semenus. Mas nela significa kata kalau ita tu para treino ba preparasaun tamba idene jogo dan nebe ke jogo internasional, jogo tergensi nebe ke iha, so precisa treino fak. Presidente Comisión Organizadora Tiago Franco Hatete, objetivo husi torneio ne atu hili atleta natasaun nebe diak hori participa iha jogo olimpiku iha Tokyo, Japão. Privilégio bote o si balcão se ia piscina e seleção natação balcão nuda o si balcão. E dané a mi e a possibilidade o si governo Japão atu bele hili labariki ida carrua atu bele pela primeira vez também e a Jogos Olímpicos Japão 2021. E a organização atu promove na fatin natação, no mos ao marca presença representa o si embaixada do Japão, a Tubele Arifo, apoio ao suporte a Jovem Cira, a Tubele desenvolve prática desportiva e dané, nomos, Bele, Lori, Jovem UC Timor-Leste, pela primeira vez também, e a Jogos Olímpicos e a modalidade de natação. Nunemos, presidente da Federação Natação Timor-Leste, Laurentino Guterres, Hateten, objetivo UC Torneio Né, a tu motiva atleta foi sai Cira Nebemak e a vontade a tu sai atleta natação diak hori prepara ba futuro. Campeonato idane, torneo idane, nia objetivo primero ita hanesan motiva ita nia be alin wan cira, kona ba nani. Tamba ita tene pisina baukau tinan tinan nene, ita sempre rona i hare kata ita nia alin cira nene, cira sempre multi be be larat. Antaung ita halo campeonato idane sene, para bele. Uisa motivo ite nia alin wan cira, komunidad cira nene, para sira bele mai, mas iha ema ruma ke tingke akompanya. Pel menos ita iha trenadores lubu kita ke ita halona formasaun iha bebaukau hahu iha 2014 mai to 2019 ne ita halona formasaun ba profesori sira halona formasaun ba iha trenadores sira lubu kita. Torneio ne hetan participação máximo husi atleta sira, husi município Baucau, Dili, professores, estudante, no hetan apoio máximo husi federação no entidade sira husi município Baucau. Clementino Maia, GMN.